Buenos días, profe. Les saluda Henry de Matón. Soy estudiante del Instituto Tecnológico Superior Honorable Consejo Provincial de Pichincha. Primeramente agradecer a usted, profe Jaime Valladares, por darme la oportunidad de compartir un trabajo de entrenamiento. Este trabajo yo lo realizo con muchachos comprendidos en edades de 11 a 13 años. Como lo pueden ver, son muchachos que recién están en etapa de aprendizaje, no estamos todavía en competencia. Es por eso que los diferentes trabajos que vamos a realizar hoy día no son con cargas más que todo técnicas, sino son con el trabajo para que ellos aprendan y comiencen a controlar los movimientos que se tienen que tener en la etapa de un partido. La formación de los muchachos es muy indispensable, ya que depende siempre de tres partes primordiales en un entrenamiento, como son la parte del calentamiento, que ahorita lo están realizando con balón. Creo yo en mi parte, más todo como experiencia, no se lo debe realizar solo con el cuerpo, la forma corporal. A mí me gusta trabajar la parte ya con balón. Realizo ya trabajos de calentamiento con balón, como lo estamos viendo. Es un trabajo básico, traslado de balón con borde externo. Llegamos hasta el punto del plato, hacemos una finta controlada, hacemos un autopase, controlamos nuevamente parte diagonal. ¿Qué tratamos de enfatizar en este momento? Siempre un control orientado, una salida rápida, y de a poco vamos a comenzar el trabajo a tratar de sacar un poco más de velocidad y de fuerza. Este trabajo también va ya aperturado al trabajo principal. El trabajo principal lo vamos a realizar lo que es hoy día, desdoblamientos, una buena posesión de balón y también un trabajo técnico. ¿Sí? El desdoblamiento conocemos que es un trabajo ofensivo de la parte técnica. Debemos comprender que esto depende mucho también del conocimiento. De mi parte siempre trato de aperturar estos tipos de técnicas para que ellos vayan con un conocimiento básico y que vayan de a poco desarrollando. Dale movimiento. El siguiente trabajo que realizamos ya activándoles un poco más es ya un cambio dentro de la parte del calentamiento, estableciendo los mismos parámetros. En este caso realizará un control de balón, traslado rápido, dale, un buen control, ¿sí? Un control orientado, entrega un pase, traslada hacia la parte externa, da nuevamente una pared. ¿Qué estamos ahorita tratando de que ya comiencen nuestros muchachos a tener ya una mecanización de un movimiento que va a ser luego muy principal y primordial para el trabajo que lo vamos a realizar? Dale, siga, dale, en movimiento, dale. Siempre hay que enfatizar también que los muchachos estén en constante movimiento. Recordemos que el fútbol depende mucho de la velocidad que puedan obtener y más que todo de la movilidad que ellos tengan antes, durante y después de una jugada. Es por ello que a ellos se les exige bastante que deban estar en constante movimiento. Dale, dale. Ahora la persona que va a esperar el balón me va a realizar un skipping corto, listo, skipping corto mientras el compañero da el pase, dale, listo, dale un poco más rápido, comenzamos a subir un poco la carga, dale, listo, skipping ahí Juan Diego, hasta que llegue, dale, tiene que llegar rápido, dale, tanto quiere rápido, buena pase rápido, ya comienza a subir, dale, buen control orientado, salga, control orientado, muy buena, carga, dale, lo que siempre debemos tener en cuenta durante un entrenamiento, más que todo en etapas formativas, es que se les debe dirigir y se les debe corregir al momento. No podemos dejar aparte un error que ellos tengan, ya que este error para ellos puede ser muy... pueden llevarlo a más, ¿sí? Si un error ahorita no lo corriges, el error luego va a ser difícil corregir. Van a cometer el error en el entrenamiento, error durante el partido, y esto no se lo puede resolver tan fácilmente, porque la mecanización de movimientos se lo realiza en esta edad. Dale, más rápido, dale, siempre movimiento. Ya no quiero que espere, salga a controlar, dale, salga a controlar, dale. Listo, pase, salga a controlar. Devuelva, dale, exacto, muy bueno. Ahora, dale, mira, vamos, vale, quieto. Nunca debo dar el pase agachado, al saber, dale, otra vez, dale, levántame, al saber, dale, exacto, ahí, dale, venga, no le pares, vamos, dale, vamos. Dale, listo. Muy bien, dale, muy bien, dale.
Lo que acabamos de ver en este momento es sobre el error poder corregirlo, y miren que los movimientos se van comenzando ya a realizarlo de forma ya mecanizada, de una forma que el jugador se sienta seguro de lo que está haciendo. Continuando con la parte de calentamiento y un poco más hacia la parte principal que se va a realizar luego. Ya realizamos en este un cambio, ¿sí? Siempre manteniendo la misma estructura. Lo que nosotros debemos tomar en cuenta en un entrenamiento, y nosotros como formadores, es no cambiar mucho o no demorar mucho el tiempo de poder cambiar un ejercicio al otro. Siempre tratar de buscar una solución o buscar un ejercicio que sea que sirva de complemento para el trabajo principal. En este caso, miren, ya estamos ahorita tratando de realizar un desdoblamiento simple, ¿sí ven? El compañero de aquí llega, da el pase al compañero que está al otro extremo, da un apoyo, el otro compañero gira por atrás de la estaca dando un desdoblamiento corto, ¿sí? Es un trabajo que vamos realizando de a poco, porque de esto se va a enfatizar en el trabajo principal. Dale, comienza un poquito más rápido, dale, un poquito más, exígele, el que va ya de frente a desdoblar por atrás, por la parte de atrás de la estaca, tiene que correr en velocidad. Dale, venga, le doy el pase, devuelva, corre en velocidad, dale. Eso, más fuerte, dale. Excelente, levanto la mirada, doy pase fuerte, salga a recibir, controle bien, dale, muy buena, dale, controle, pase largo en profundidad, dale, apertura rápido, eso, dele una apertura corta, pase en desdoblamiento, dale, no espere, no gire mucho, dale, quiero que en esa parte del plato ahí se oriente rápido. ¿Cómo me debo orientar? Excelente, Guadalupe, fuerte, muy bien, me oriento rápido, me oriento rápido, excelente, controle, pase fuerte. De esta forma ya estamos comenzando a activarle al cuerpo, al sistema nuestro para el trabajo principal. Como vemos, son muchachos que recién están aprendiendo en una etapa formativa, pero ya en mi parte como profesor me he dado cuenta que ellos incluirles ya en un trabajo de parte técnica, ¿sí? Con trabajos técnicos cortos, a ellos les ayuda a que puedan comprender y puedan desarrollar más rápido. Tuvimos que dar corregir un pequeño error al momento de recibir el balón. Como en este caso, nuestro jugador llega ahí, tiene que llegar a orientarse. Exacto, esa es una orientación. ¿Qué facilita? ¿Qué facilita? Dale, dale. ¿Qué facilita? Que nuestro jugador no pierda mucho tiempo, se oriente rápido, pueda realizar un mejor trabajo al momento de poder dar un pase de forma diagonal, ¿sí? Eso es lo que ellos en esta etapa deben comprender, que un trabajo bien realizado y bien orientado les va a solucionar muchos problemas y se vuelve el trabajo más rápido, una orientación rápida, como aquí lo vemos. Miren, este caso de Guadalupe, es la muchacha que ahorita acabo de hacer el trabajo. Ella solo puede venir una vez a la semana, ha venido durante un mes, y ella vino totalmente con un desconocimiento del fútbol. Y ahora tiene ya, de acuerdo a los entrenamientos que hemos podido impartir, tiene un avance muy rápido, y que es eso también avala el trabajo que uno se realiza como técnico. Dale, debemos rápido, tomar en cuenta también que luego de un trabajo que estamos realizando, como es el calentamiento, y que está comenzando a ser un poco exigido, siempre debemos tomar en cuenta las pausas, y en las cuales tendremos el estiramiento respectivo, de acuerdo a las extremidades que está trabajando. Dale, cambia de perfil, si ya terminaste con la parte derecha, cambia de perfil con la parte izquierda, enlongamos bien, dale, eso. Y bueno, a continuación vamos a realizar la parte principal. Un factor que debemos tomar en cuenta mucho nosotros como formadores es que también debemos ayudarnos de diferentes materiales. Podemos tener planificaciones, basadas en las planificaciones, pero también es muy de mi parte, muy principal trabajar con tablas, ya que aquí podemos esquematizar el trabajo que a continuación lo vamos a realizar. Como ahorita podemos ver, vamos a realizar un trabajo de desdoblamiento simple. Primeramente lo realizaremos sin marca, para que ellos comiencen a mecanizar el movimiento que lo vamos a realizar. Un desdoblamiento, recordemos que es una parte principal de la ofensiva de un equipo. Cuando el jugador que va a hacer el desdoblamiento gana la banda, ¿sí? O pasa por las espaldas. Es muy primordial esto, que en esta etapa de formación o de desarrollo vayan comprendiendo estas palabras claves, ya que no creo que el estudio que nosotros vamos teniendo es principal para ellos conocer, y nosotros poder implantarles esas palabras que ellos puedan poder resolverse, no solo aquí en nuestra etapa de formación, quién sabe en futuro cuando ellos tengan que irse a equipos profesionales, que esa es la aspiración de todo formador, y ellos puedan no tener problema al momento de desarrollar. Listo. A ver, ponte adelante, Adrián, ponte Alexis, ponte. Una cosa, escucha con atención, una cosa que debo tomar muy en cuenta. Si yo recibo el balón de espaldas, debo
orientarme rápido. Recuerden lo que hicimos trabajo de orientación. Listo, comienza para que ya dale la guía donde está fallando, dale el pase, mira, listo, para ahí. Si yo soy la persona que salgo de este lado, yo salgo de este lado, o vienes a la espalda, dame el pase y me oriento, mira, me oriento. Ya estoy de frente, listo, la otra, mira que yo llego, dame el pase, mira, me oriento, giro, dale, llegue, mira, no espero que llegue, ya sé que viene, dale, con la parte hasta acá, rápido, Alexis, vaya, velocidad, mira, llegue, controle, muy buena, dale, no importa, dale, no importa, venga, remátelo, dale, exacto, está muy bien, listo, ahora, con atención, la persona que va a desdoblar tiene que llegar. Está bien que se le va el balón, pero para eso estamos. Equivocaciones aquí, muchachos, correcciones aquí. ¿Listo? Muy atento, recuerda que la persona que da el pase allá, la persona que da el pase debe calcular tu fuerza de patear. Y siempre cuando va a dar el pase, levántalo. Y allá no importa si el balón viene alto o bajo, pero tiene que ser diagonal hacia la parte de afuera, que le permita a su compañero llegar. Recuerda que si tú le das en línea recta, le vas a dar a la defensa, la línea ofensiva que está ahí. Porque luego hacemos ese trabajo. Listo, vamos a ver qué tal sale. Vamos, bien hecho, dale. Dale, oriéntese. Correo, Ricardo, dale. Muy buena, dale. Pase la espalda. Dale, siga. Excelente, siga. Muy bien, siga, hacerlo. Fuerte. Corre más del uno, malandro. Caramba, dale. Muy buena, dale, muchachos, sigue. Siguiente, venga. Hágase por un lado. Control orientado, mijo. Muy bien. Excelente. Pasa a la espalda, mijo. Pase. Fuerte. Mira dónde está. Sigue. Muy buena, remate. Fuerte, caramba, dale. Muy buena. Analia, te toca otra vez. Llega Juan Diego, te trabajé con Steven también. Por motivos de un ruido que teníamos al fondo, no se pudo escuchar lo que en este momento estábamos explicándoles a los muchachos. Lo que nosotros como formadores debemos también dejarnos ayudar de nuestros materiales de trabajo. En este caso yo siempre me ayudo con la tabla en la cual tenemos dibujado, como todos los entrenadores sabemos, tenemos dibujado lo que es la cancha. Entonces aquí yo a ellos les voy esquematizando los movimientos que estamos cometiendo mal. Con esto ellos también van llevando una idea del trabajo que yo como formador o como profesor es lo que yo requiero con el trabajo que estamos realizando. Existe muchas veces el problema que con solo explicar y no realizarlo o no esquematizarlo ellos no nos van a entender. Es por eso que yo me tomo siempre el tiempo durante el entrenamiento de poder ayudarles, de poder dibujarles los movimientos que necesito y lo que ellos quiero que lo realicen. Esto ayudará para que ellos se den cuenta que visualmente el error que están cometiendo o qué movimientos no están realizando. Es eso lo que en este momento lo estamos explicando. Sales hasta el plato, controlas, te las das y tú vas a ser la persona que va a dar el pase. Y tú eres la persona, escúchame, Cami, tú eres la persona que llegas apresurado. Quiero que ustedes me lleguen acá. Acá en este sector de aquí llego y la persona que corre por afuera llega por la parte de la banda contraria. ¿Listo? Vamos ahí. Ahora el trabajo lo vamos ya a realizar a otra fase. Recordemos siempre que estos trabajos que estamos realizando son movimientos mecanizados para cuando nosotros tengamos un partido, que nosotros tengamos la similitud a lo que va a pasar en el partido principal. El mismo trabajo que lo vamos a realizar, pero ya sin plata, la debe estar mentalidad. No importa que se equivoque, si mi compañero no da rápido el pase, pues yo debo corregir. Lo importante es que haya desdoblamiento. ¿Listo? Vamos a realizar ahora con marca. Cami, vas a realizar marca de los grandes. Dale, Cami, le gusta el plato anaranjado. Dale corriendo. Dale, Guadalupe. ¿Qué va a pasar? Los marcadores, escucha, van a activarse o van a salir a hacer presión cuando defiende el pase para atrás. Ahora, ¿qué depende de ustedes? Si el pase ya me lo ha dado hacia la parte de afuera o me está aperturando el pase, o bien lo remato
o bien lo controla y comienza a progresar. Escucha ya, tú que vas a hacer el desdoblamiento del centro, no te puedes quedar quieto, porque si doy el pase y ya son presionados, tienes que llegar a dar un apoyo por la parte de afuera y controlarlo. No, ya por la pues ya subo una progresión, ya voy haciendo pases combinativos para llegar rápido a rematar al arco. Van a tener máximo luego de dar el centro, máximo de 8 segundos. Y en esos 8 segundos no rematas, se acabó la jugada. Listo. Ahora ustedes, después de necesitar hacer marca, presión rápida, muy activa, lo quitas del balón, me pueden salir en conducción hacia afuera. Listo, en conducción hacia afuera. Ahí salgo presionando bien. Y salgo un contragolpe rápido. Listo, pase rápido y camina hacia arriba, listo, trote, dale para comenzar, recuerda que ya sabe lo que tiene que hacer. Listo, trote, trotecito en movimiento. Listo, Andy, muy atento para dar el pase. Movimiento, listo. Dale, rápido. ¿Qué tiene que hacer rápido? Dale. ¿Qué tienes que hacer? Llegar a la banda, dale. Desdobla, rápido. Dale. Se acabó, no importa, tranquilo. Tenía que salir luego, no importa, tranquilo, vamos. Dale, siguiente otra vez, dale, ustedes van. Dale, ahora van los pechos, dale. Rápido, dale, ¿qué tienes que hacer, Andy? Desdobla. Fuerte. Pare, ustedes deben salir luego que pasen la regla de Andy. Dale, siguiente otra vez, dale, vamos con ustedes. Dale, eran los pequeños. Listo. Dale, con el balón. Dale. Listo, pase acá. Desdobla, tira, por el espacio de él. Dale. Llega, Neta. Controla. Listo, pase por atrás, listo, ahí sale, pase por atrás. Ahí, posición de balón, dale. ¿Qué fue? Ander, dale la salida al apoyo. Da la vuelta, mira, pase. Listo, se acabó. Dale, vámonos, Méndez. Dale, Messi, ponte su lado. Vamos, muchachos, si el balón lo pierdo, si el balón lo pierdo, debo tratar de darle un apoyo. No me quedo quieto, Juan Diego, debo darle un apoyo rápido. Listo, voy a hacer el trote ustedes, el trote de la vuelta. Dale. Rápido. Tira rápido, perfil, dale, oriéntate, dale, rápido, pasa por el espacio, dale. Medio bien, pasa bien. Rápido pasa, hijo, rápido pasa atrás, dale. Y juega. Excelente, se acabó, muy bien, inteligente esa. Como parte final del trabajo del día de hoy, realizaremos un trabajo de un partido de fútbol. Es verdad que estamos ahorita en etapa de formación, pero lo permitiremos realizarlo siempre y cuando tomar en cuenta límites en los cuales ellos puedan ejercer en parte el trabajo que se lo ha venido realizando el día de hoy, siempre tratando de que tengan proyecciones, una buena marcación, también tener lo que es la parte de un desdoblamiento. Tratar de ejecutar parte del trabajo realizado el día de hoy. Esto permitirá que ellos comiencen a ganar confianza y les permitirá en trabajos ya de cancha poder ejecutarlos de una mejor manera. Así que vamos a realizarlo en este momento. Dale, pónganse los equipos rápido. Siempre me gusta a mí tratar de ponerles como capitanes a dos muchachos. Ellos organizan sus equipos y esto les permite también conocer en las posiciones. Dale, organiza tu equipo, los que eran capitanes, dale, organiza tu equipo. Dale, organiza rápido su equipo, ponga ya las diferentes posiciones, línea ofensiva, línea media, dale, línea defensiva, dale rápido. Seguimos aquí un partido rápido, tope la bola, salga topando, dale. Fuerte, no se complique, va al saber. Fuerte. Muy bien, éntelo fuerte, dale, muy bien. Siga topando, controle bien, dale apoyo, Adrián, dale apoyo. Siga dando la vuelta, pide Yojero. Exacto. Controle, al saber, Nathan. Muy buena, pase, Nathan. Recuerda lo que hicimos, dale. Muy buena, fuerte, al saber. Presión, no la bote, Yojero. Presiónelo, que no dé la vuelta. Presión fuerte, excelente. Remátelo.
Muy buena. Estiramos bien. Aquí Dale. podemos ver, para culminar el trabajo del día de hoy realizamos un estiramiento correspondiente de acuerdo a las partes que se ha desarrollado y más que todo que ha tenido mayor fuerza de exigencia. Dale, estira los pies, dale. Unimos los dos pies. No flexionamos y dale, topamos la punta de los pies, dale, con las dos manos, dale. Cuenta hasta 10, dale. Cuenta hasta 10, dale. Intente agachar lo que más pueda, flexione lo que más pueda la parte superior, dale. Recuerden que gran parte del entrenamiento que hoy día se realiza es para que ustedes vayan comprendiendo lo que es una parte ofensiva del escudo, como es la parte del desdoblamiento. Hemos estado viendo que ya durante el transcurso del partido algunos ya van mecanizando ese movimiento y es muy satisfactorio de mi parte. Listo, muchachos, para terminar, dale, se sacan los chalequitos, dale. Recuerden que una persona es la que le coge, ¿sí? Listo, a ver, cambia, repito un número. 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bueno, Lupita, para dar la oración para el día de hoy. ¿Listo? Se reúnen, dale, dale, repito, para dar la oración, repito. Dale, repito. ¿Listo la oración? Repito, dale. Gracias, papito Dios, por un día más de vida. Gracias por estar aquí todos reunidos para que el profe nos entere y nos dé más cosas para aprender a jugar fútbol mejor y que nunca nos falte el pan de cada día. Bueno, profe, hemos culminado con el trabajo del día de hoy y realmente de mi parte es muy satisfactorio todo lo que se está realizando y se ha venido realizando durante este tiempo. Nuevamente agradecerles por dejarme compartir mi trabajo hacia ustedes. Espero que sea de mucho de satisfacción más que todo y de mucho provecho. Todos estamos aprendiendo, todos estamos tratando de ir a un solo punto, el cual es formar, el cual es proyectar a muchachos a una vida profesional en este ámbito del fútbol y en lo general en el deporte. Agradecerle, profe Jaime Valladares, por dejarme compartir, por toda esa enseñanza que ha tenido conmigo y con todos nuestros compañeros. Nada más, una bonita tarde, me despido, espero algún momento poder compartir más trabajos con ustedes. Hasta luego.